Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Selain warisan, apa Miki? Apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Apa sih? Ya, pajane misalkan kayak adine dinaiki, ya nyonga ora dinaiki kayak aku. Ya. Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Itu karan baik. Karena apa? Ya, karena apa? Ya, yang urut baik. Apa-apa ya, minta duit orang oleh adine nyonga. Tete. Huh? Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Selalu berseteru dalam hal pekerjaan, beda gaji, jadinya iri. Apaan sih? Iya iri, jangan. Enggak. Prepare. Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Lah, ya iri lah, yang kayaknya makanya ake. Enggak, tetet. Oh. Enggak. Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Karena berantem, enggak sepaham, jadi berebut warisan. Itu warisan juga, enggak. Ya kan warisan judulnya kan? Iya. Kan berantem. Selain warisan, sayang. Enggak. Berantem itu karena perebutan. Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Kurangnya silaturahmi satu sama lain. Bisa. Yeah. Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Kan kumpul kaya, anaknya kan penung-pentungan gen, anak semua terima, kaya anaknya konsing salah, ya konsing salah, ya kan jauh sewotan bisa kaya, jauh sewot kan anaknya konsing badung, kenapa? Apa sih enggak, Totet? Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Perbedaan pendapat. Iya, perbedaan pendapat, dia pendapat apa, aku pendapat apa, kan cekcok. Ya. Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Pura bisa. Ini naik jangan nas. Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Tukaran bae karena orang. Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Pura bisa. Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Utang, ya utang piutang. Kadang-kadang kan iya bisa jadi rusak. Oke. Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Pacaran baik, lanang akeh, dina rayate. Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Pihak ketiga, jadi rumah tangga bisa apa berantem merlu muluk. Pihak ketiga. Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Ijine naik umah, ijine ora dan ini iri anal. Selain warisan, apa yang membuat hubungan keluarga jadi rusak? Pilih kasih, pembagian yang tidak rata. Alah apa? Enggak. Halo Bu, sebutkan kota yang berakhiran ang. Ang itu apa? Kota yang berakhiran ang. Apa ang? Apa? Kota, nama kota. Nama kota? Ya, yang berakhiran ang. Ya apa? Totet. Dah, salah. Dah, ganti. Ya. Halo Bu, sebutkan nama kota yang berakhiran ang. Bandung. Hah? Bandung. Iya, benar. Ya. Halo Bu, sebutkan nama kota yang berakhiran ang. Sulawesi Tengah. Hah? Sulawesi Tengah. Enggak, bukan. Tengah. Enggak, tetap. Sebutkan nama kota yang berakhiran ang. Semarang. Iya, Semarang. Yeah. Next. Halo Bu, sebutan kota yang berakhiran ang. Lampung. Yeah. Next. Yeah. Sebutan kota yang berakhiran ang. Bandung. Bandung udah tadi, Totet. Ya. Yeah. Halo Bu, sebutan nama kota yang berakhiran ang. Palembang. Ibu, mukanya jangan ditutupin, ada kamera. Halo Bu, sebutan nama kota yang berakhiran ang. Cisanggarung. Bisa ngorong bukan kota. Ya.
Halo bos, sebutkan nama kota yang berakhiran ang. Ada kamera sini. Oh, ya, jangan jauh. Halo bos, sebutkan nama kota yang berakhiran ang. Kota Malang. Malang, ya. Main maning. Ya. Sini bu. Halo bos, sebutkan nama kota yang berakhiran ang. Jepang. Jepang. Jepang negara, bukan kota. Ini. Sini lagi, Bu. Halo, Bu, sebutkan nama kota yang berakhiran ang. Bandung. Bandung udah, sayang. Wes. Wes, ini gampang banget lagunya. Wes ya. Ya. Iya, boleh lari lagunya. Ini jejak. Sebutkan. Bisa-bisanya lagi, terus mulai. Gue balik di rumah. Balik di rumah apa? Bisa ya? Ya. Halo Bu, sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Kumbang. Kumbang. Kumbang, kumbang, kumbang. Iya, kumbang, kumbang di taman. Gimana lagunya? Kumbang, kumbang di taman, jangan kau merayu. Iya. Sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Kucing garong. Gimana? Kelakuan si kucing garong, orang kena lelang sing. Sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Buaya darat. Gimana? Dasar buaya darat. Sing aku sebenarnya. Apaan sih? Tutut bukan buaya darat itu. Enggak. Nah, buaya darat anak. Iya, tapi lagunya bukan kayak gitu. Sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Buaya buntung. Oh, gimana? Dasar kau buaya buntung. Tung-tung. Sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Buaya buntung wes. Yes. Siapa? Ular. Ular apa? Ular. Ya, ular apa? Ular. Ular. Ngobrol kodok. Ngobrol kodok. Iya. Ya, gimana judulnya lagunya? Be ngobrol kodok kan. Pula wong enggak. Pula wong. Pula wong bapuk. Ujua laki. Ngobrol kodok gimana, Ju? Ngobrol kodok. Ngobrol kodok lagunya gimana? Ngobrol kodok gimana? Kodok muncin aku ngobrol berarti uwe. Ngobrol kodok berarti uwe. Ada. Iya ngobrol tadi uwe. Sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Kupu-kupu malam. Lagunya? Mbora bisa ngomong. Sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Binatang? Burung kakak tua. Jangan lagu anak-anak sayang. Enggak. Ya janganlah, ini kan dewasa, masa anak-anak. Garuda di dadaku. Enggak, entar orang. Sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Garuda di dadaku. Garuda di dadaku. Ini, sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Manuk kepudang. Ah, gimana? Manuk kepudang. Nyem wulona kuning di adang-adang wong lanang ora bisa ketemu. Salah, totet. Ini muncul lagi. Sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Ayam jago. Gimana? Ayam jago jangan diadu, kalau diadu cengernya merah. Iya. Sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Domba kuring. Bagaimana? Domba kuring. Lampu langsung bisa mati. Sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Ikan dalam kolam. Bagaimana? Ikan pilih ya. Bila apa sih ini kan? Enggak. Bila ingin apa begitu? Melihat ikan di dalam kolam. Ah, iya. Ini. Sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Gimana? Burung nuri terbang jauh di awan. Itu gula-gula. Burung nuri enggak, Totot.
Sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Cicak-cicak. Sebutkan judul lagu yang berhubungan dengan binatang. Kupu-kupu, keong racun. Keong racun. Terus? Apa sih?